Meri tabi basa ngagai semua bala kita ti seluran begulai enggau kami ba Iban. Dipancar terus ari studio BRTM Kuching Iban saritu hari Satu, 19 hari bulan Satu, 2026 begulai enggau aku Kelvin Dian. Kitai ngepuka berita Iban enggau berita tu. Aum keterubah penggar kelima Parlimen ke-15 diatur belabuh hari saritu enggau jaku ari Yang di-Pertuan Agong Sultan Ibrahim. Antara pekara ti dipansutka Seri Paduka Baginda maya bejadika Dewan Rayat enggau Dewan Negara iya nya numpu ngagai pemansang enggau penyulut Malaysia. Seri Paduka Baginda meri pengaga ati ngagai Malaysia ti udah mujur nyadi Chairman ASEAN ba taun siti tu kemari sereta ngatur Aum Besai ASEAN ke 47. Malaysia ngerikutka pemansang ekonomi ti positif iya nya 4.7% ba taun 2025 taja betapi enggau pembar global enggau penyampau orang ke nadai kereja sereta inflasi ti baruh sereta penyeranta ba tikas 0.9%. Seri Paduka Baginda madahka penyalah makai suap patut dipunaska enggau silik nyengkaum bejalaika atur ti terit ngagai penerima, pemeri sereta ejen ti enggau bepakat. Iya mega madahka besai guna negapka pengelikun enggau reformasi tabi urus. Antara iya ti impuh Menteri Besai nyelarak tangkup pengawa Peguam Negara enggau Pedawa Raya sereta nubuhka Akta Kebebasan Maklumat. Taun tu nyadi taun endur berengkah bejalaika Langgur Pemansang Malaysia ke-13, RMK 13, ti ngemeratka pengelantang rayat nengah pelajar, perumahan, pengerai enggau perengka pengangkut mensia mayuh. Iya mega nyemetak madahka besai guna penyerakup bebasaka MA 63 enggau Bahasa Melayu nyadi teras sistem pelajar enggau identiti menua Malaysia. Ekonomi Sarawak majak ngerikod penyulut ti tegap taja betapi enggau gaya dunya ti enda tentu. Pia ko Premier Datuk Patinggi Tan Sri Abang Johari Tun Openg belangkar Ripot Langgur Pemansang Malaysia Lupar ke-13 Sarawak. Penyaru geopolitik pejalai stok dikeruga enggau geseran dagang udah nempa baru dagang enggau peranak ke puku antarabangsa. Taja pia iya madahka Sarawak udah mandangka penegap nengah polisi ti bejimat sereta pelasar ekonomi ti tegap kelimpah ari negapka penuduk Sarawak nyadi ekonomi ti kompetitif sereta entap di Malaysia. Pemutus strategik baka nubuhka Air Borneo, megai majoriti saham Sarawak dalam Affin Bank enggau ngulihka Opis Penyangkai Kapal Bintulu ukai semina pemujur ti beguna tang negapka agi kaur, nambahka ekosistem wang sereta ngangkatka infrastruktur dagang sereta logistik. Pekara tu ngangkatka Sarawak ngagai penuduk ti manah sereta muka peluang ti besai agi. Enggau tu mega Sarawak menung ngangkatka diri ba industri jemah ila. Polisi ngalih ngagai kuasa Sarawak SETP, Langgur Atur Pemeruan Sarawak 2030 sereta Langgur Tunga Kuing Ekonomi Hidrogen Sarawak nya dikena ngangkatka Sarawak ba baris mua kuasa beresi enggau pemansang ti meruan. Inisiatif tu ditambah enggau Pelin Atur Ekonomi Digital Sarawak 2030, Pelin Tunga Kuing Gas Sarawak enggau Pelin Besai Pemansang Ekonomi Pelombongan enggau Kuari 2035 ti nyediaka tuju strategik nuju kuasa beresi, ngatur pengeraja asal ti meruan, mayuh macham industri enggau pemansang teknologi. Semua perambu strategik tu dikena ngerembaika ekonomi Sarawak ngagai 282 bilion ringgit lebuh datai ba taun 2030. Strategi Sarawak ari baruh Langgur Pemansang Malaysia Lupar ke-13, RMK 13 iya nya nyungkak pemansang muka potensi ekonomi lalu udah nya mutaka batang pembas sereta ngerebut peluang pemansang. Chara strategi dilanggur belalauka tiga batang prinsip iya nya ngadu, ngaga enggau ke baru. RMK 13 Sarawak dipejalaika enggau pugu ti udah ditumbuh ba renggat keterubah Strategi Pemansang Pengudah COVID-19, PCDS 2030, ari baruh Langgur Pemansang Malaysia Lupar ke-12, RMK 12. Strategi ti silik dipejalaika nengah tiga batang pekara iya nya pengelantang ekonomi, pemansang sosial enggau pemeruan rampa menua. Pengelantang ekonomi batang tuju iya nya kena ngangkatka pengawa peranak ke puku ba sektor luar ngambi ulih muka potensi penuh ngagai Sarawak sereta ngerebut peluang dudi hari ila. Pemansang rama kena nambahka penyampau orang bumi putra enggau komuniti menua pesisir, nembiak sereta orang indu enggau masuk sektor ekonomi. Lalu pemeruan rampa menua dikena negap enggau integrasi rampa menua ti meruan ba semua pekara pemansang. Rayat ba kandang Sundar Lawas begunaka klinik pengerai ke baru dikena nampung penyampau orang ke berubat ti majak nambah kelimpah ari palan klinik ke diatu mega suah kena ampuh bah. Sapi Premier Datuk Amar Awang Tengah Ali Hasan ngarapka perintah deka dulu agi berunding ngaga baru klinik pengerai ti deka meri penguntung ngagai rayat kelebih agi di Sundar enggau awat-awat. Saya pun sudah ada bercakap dengan Menteri Kesihatan. Aku minta kalau boleh diberi keutamaan. Supaya saudara ni dapat klinik kesihatan yang baru. Iya masih ke jaku tu ba pengawa alai bejadika Anjuk Usahawan Sundar di Lawas. Digaga dalam tahun 1980 serta berengkah beroperasi dalam bulan 3 tahun 1982, Klinik Pengerai Sundar diatu udah manggai 46 tahun meruan meri servis pengerai ngagai peranak menuanya. Di kategori klinik ke udah nyau jahit sebedau tu, kliniknya diselurik serta beroperasi baru kena bulan 9 tahun 2024. Klinik tu meri servis pengerai pukul rata 50 ikut pesakit dalam sehari. Sapia Menteri ba Upis Premier Sarawak, Buruh, Immigration ngau Pengemata Projek, Datuk Laut Gala bisi nemuai ngabas palan projek ngagai Jalai Sepur Long Atip, Long Bedian. Projek tu dipercalai Agensi Pemansang Tanah Tinggi Highland Development Agency HDA. Nitihka report hari Ukas, ia ke mega Adun Mulu. Ngabas palannya kena hari Minggu tu tadi, dikenal nentu ke projek tu diperjalai. Nitihka spesifikasi teknikal ke udah ditetap ke kelimpah hari mersa gaya pemansang kerja ngambil setipak ngau timpuah berjalai ke projek ke udah dikemendar ke. Pengawa mantau ngau suah tu berguna amat kena nentu ke tiap projek pemansang infrastruktur menua pesisir diperjalai ngau manah serta berkualiti. Lamanya deka meri penguntung ke timpuh panjai ngagai peranak menua tu. Projek tu ukai semina ngangkat ke pemanah jalai dan mega nyadi penyungkap pemansang sosioekonomi rakyat bakandang menua ulu, lebih lagi bakandang mulu ngau telang usan. Sama bisi ngau nemuai ngabas projek tu ianya Direktur Wilayah HDA Juan Ubit serta Pengawai Tabir Upis Pelilih Mid Bario Richard Usa. Berbangannya Dato' Gelawat meri terima kasih ngagai semua orang ke bisi kaur ti udah ngumujur ke projek tu serta ngarap ke projek tu oleh tembuk ditika langgor ke udah digagak ke pengelantang rakyat di menuanya. Penemuai kerja resminya diteruskan ngagai Long Lelang. Bantu sumbangan asas ramah Sara. Siti Hari Atur ti berguna bendar kena bantu pengelempung ke tatil ungkus penghidup ke Majaniki. Dibayar bapun tahun tu mega cukup besar. Reti laban ulih nampung peminta ngeguna niting hari ngau belanja berpungkar sekolah. Berterima kasih ngau bantunya, siku orang gawat perintah Siti Farida Ajek, madah ke bantunya digunaya ngau mana ke belanja ruang bilik. Alhamdulillah, terima kasih PMS kerana masih meneruskan bantuan Sara tanpa mengira latar belakang dan so kami sebagai penjawat awam bersyukur kerana bantuan ini telah dimasukkan seterusnya meringankan beban untuk membeli barang keperluan barang dapur lah. Seperti semua sedia maklum, minggu lepas pun anak-anak sudah kembali ke sekolah. So dengan adanya bantuan Sara ini betul-betul meringankan beban kami lah sebagai penjawat awam. Terima kasih PMX. Berbagainya si kurang berjual baga Muhammad Arifin Hassan. Mereka bantunya berguna benar kena nerus ke dagang media. Lalu juana dua uteh penerima Sara Bujang. Mereka bantu tu enang patut diteruskan kena mantu raban ke diselintiang. Alhamdulillah sebagai orang yang menerima bantuan Sara tu, alhamdulillah kami dapat banyak manfaat lah walaupun jumlahnya kata orang RM100, tapi nya boleh membantu kami sedikit-sedikit untuk membeli keperluan macam tisu untuk tisu nak kicap-kicap pindah pakai nambah lah barang kami untuk berdagang tu, untuk berjual burger apa semua. Terima kasihlah untuk kerajaan yang telah memberi bantuan Sara. Itu berterima kasihlah kepada Perdana Menteri kita kerana telah pun tahun ini telah memberikan bantuan Sara kepada seluruh rakyat Malaysia. Jadi bantuan Sara ini khusus kepada semua rakyat Malaysia berumur 18 tahun ke atas memang sepatutnya dinikmatilah oleh seluruh rakyat Malaysia untuk penggunaan, untuk memudahkan mereka menggunakan Sara ini untuk keperluan harian lah, untuk membeli barang-barangan keperluan harian. Jadi sangat membantulah Sara ini. Perintah dengan Sara dekat Majak Komited nentu ke pengelantang rakyat meruan dijaga. Lebih lagi raban ti kurang ngau jalan penatai permisi setipang ngau agenda pengelantang semua rakyat. Penyapau kes jenayah indeks di Pelilih Miri bisi nurun 6% bas pemanjai tahun 2025 nanti dibandingkan dengan tahun sebenarnya. Kepala Polis Pelilih Miri SCP Muhammad Farhanli Abdullah madah. Bisi 373 kes jenayah indeks direkod pada tahun 2025 nanti dibandingkan dengan 395 kes pada tahun 2024 ianya bisi nurun 22 kes. Iya madah munyi nya lebuh bejaku ba aum niting bulan IPD Miri sehari tu tadi. Iya madah penyampau orang ke dituduh ba kes jenayah indeks enggau ukai indeks bisi nambah ari 76.6% ba taun 2024 ngagai 80.4% ba taun 2025 lalu enggau nya ngayanka pemanah pansik enggau dawa ti dipejalaika. Ba pengawa munaska narkotik, IPD Miri ngerikutka kes enggau orang ke ditangkap bisi nambah iya nya 1,313 kes enggau 1,385 iku orang ditangkap ba sepemanjai taun 2025. Lalu penyampau dadah ke dirampas dipelaba berega 67.19 juta ringgit. SCP Mohamad Farhan nyemetak madahka sida enda deka betenduk enggau sebarang orang ke bisi kaul enggau pengawa salah guna dadah. Operasi enda ngetu sereta chakah agi deka dipejalaika kena munaska sindiket nyual dadah. Lalu kes jenayah dagang mega bisi nambah iya nya 727 kes diripotka ba taun 2025 enti dibandingka 337 kes ba taun 2024. Taja pia kes penusah bebadi ba jalai alun bisi nurun iya nya ari 3,516 kes ngagai 3,442 kes. Kes bebadi ti nabanka nyawa mega bisi nurun 15 kes ari 62 kes ba taun 2024 ngagai 47 kes ba taun 2025. Orang gawa ba indu opis Polis Pelilih IPD Miri dikingat ngambi seluran bejalaika pengawa enggau lurus, manah sereta profesional ngagai mensia mayuh dikena nyaga nama Polis Diraja Malaysia, PDRM. Kepala Polis Pelilih Miri, SCP Muhammad Farhan Lee Abdullah madah kualiti ngenataika servis nya pengawa besai ti mandangka imej PDRM ba mata mensia mayuh. Iya madah sebarang pengelemi ulih ngeruga pengarap ati mensia mayuh ngagai raban PDRM. Sida ke gawa ba kaunter alai betanya patut nerima ripot ari mensia mayuh dulu sebedau nganjung ngagai pemesai pemansik ke bejalaika pengawa dikena nyeliahka ari enggai nerima ripot polis. Iya madah munyi nya lebuh bejaku ba gempuru niting bulan IPD Miri ba Dewan Mirek IPD Miri. Berebak nya iya mega ngasuh semua ketuai bagi menua enggau ketuai balai polis masih baru petunjuk prestasi utama KPI ungkup taun 2025 sereta bejalaika perambu tumu sereta suah agi bejalaika pengawa dikena nentuka target KPI ungkup taun 2026 ulih dichapai. SCP Muhammad Farhan mega beratka pengurusan barang kes enggau stok ngambi nitihka prosedur operasi standard SOP ti udah ditetapka. Ba pengerami nya, iya meri besai terima kasih ngagai bala raban media laban ti udah bekerejasama ngenataika penerang ti amat ngagai mensia mayuh. Berita nya tadi ngujungka berita Iban ke lemai tu, Salam Malaysia Berani. Enggau tu aku Kevin Dian madah kediri, Mupo dulu.